Zdravo svima! Vječna kuća Halida Bešlića. Ovdje će biti sahranjen legendarni pevač. Tiho, bez mnogo reći, kako je i sam živeo, Halid Bešlić će uskoro počivati u svojoj vječnoj kući. Na mjestu okruženom zelenilom, pod krošnjama drveća i pogledom na Sarajevo koje je toliko voleo, bit će sahranjen čovjek čije su pesme obeležile čitave generacije. Prijatelji i porodica izabrali su ovo mirno mjesto jer su želeli da Halid i posle smrti ostane tamo gdje je oduvek pripadao, među svojim narodom. Kažu da će se i u tišini njegovog večnog doma čuti odjek njegovog glasa, pesama koje su grejale duše miliona. On je živeo jednostavno, voleo iskreno i pomagao svima bez reči, rekao je jedan od njegovih najbližih prijatelja. Zato i njegovo počivalište mora biti skromno, ali dostojanstveno, baš kao što je bio i on. Na tom mjestu, uz miris cveća i tihu molitvu, zauvek će ostati uspomena na čovjeka koji je svojim glasom i dobrotom osvetlio Balkan. Halide, počivaj u miru, tvoje pesme će zauvek živjeti.